se não vai te filmar, não. Era pra ter filmado, mulher, dá um meme do. Mas não precisa não ter filmado, não. Olha a câmera. Você esperando uma pegadinha. Holy shit! Fuck yeah! Really? Not in the place that you want. That's fine. Mwah. What? What do you mean? Maybe you want it on the lips, boy. Okay, well, I'll take what I can get. Thank you. Thank you very much. Thanks. I try. Look at that. That's not something that happens every day. It should. Ha ha ha.